Pamiarsa, ring sajeroning Pesta Kesenian Bali kaping 47 warsané mangkin, Kabupaten Klungkung sampun sayaga malarapan makudang-kudang pidabdabnyané, indiké inucap kawedarang olih Bupati Klungkung I Made Satria. Warsané mangkin Klungkung nyarengin malih parikrama Pesta Kesenian Bali sané ngunggahang patitih jagat kerti. Makudang-kudang pamidabdab sampun kamargiang antuk nyuguhang kesenian khas Kabupaten Klungkung. Malarapan gegiras mahotama, makasami baga sané tedun masikian antuk ngicénin sesolahan pinih becik. Tios punika, indik anggarannyané taler sampun kasiagayang olih Kabupaten Klungkung. Indiké inucap kawedarang olih Bupati Klungkung I Made Satria. Dané taler ngwewehin indik penampén ngenénin rencana pamargin PKB sané pacang kalaksanayang ring wewidangan Klungkung. Menyambut Pesta Kesenian Bali yang diadakan tanggal 21 Juni ya, 21 Juni yang akan datang, Kabupaten Klungkung pada dasarnya sudah menyiapkan segalanya untuk perwakilan kami juga yang akan ikut sebagai peserta dalam PKB tersebut. Jadi, sudah jauh-jauh hari kita memang persiapkan dan kebetulan ya titiang mengajak bersama Pak Kadis Kebudayaan yang memang merancang itu semua. Pembangunan kawasan pusat kebudayaan Bali yang ada di eks Galian C Kabupaten Klungkung nika, itu adalah pesta, apa namanya, penyelenggaraan kawasan untuk dalam skala yang besar dan skala internasional. Bukan berarti yang ada di yang sekarang di Denpasar itu akan dihentikan, tidak. Tapi pementasan ataupun penyelenggaraan pesta kesenian dalam skala menengah ke bawah akan tetap diadakan di sana. Tetapi untuk skala nasional, skala besar, dan internasional akan diadakan di sini. Jadi tetap berjalan semuanya. Seperti itu. Jadi kawasan pusat kebudayaan Bali yang akan dibangun di Kabupaten Klungkung ini adalah merupakan itu nanti pusat peradaban Bali yang ada di sana. Kauningin taler seka balaganjur cenik mangan gigis pacang ngangganin Kabupaten Klungkung ring Pesta Kesenian Bali kaping 47. Juliana, Bali TV.